ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi, hello kabarangay, maupay, maupay nga halag. Welcome ha aton Himalung-aw ha Barangay, an aton break time. Adi kami ngan hira Coach Eufem, hi Chief Tech Joey. Naghuhuma kami ngada hit ka alas 4, kabarangay. Aton Himalung-aw. Although aabatan niyo nga diri man gud zestful it aton entrada. Kay tungod han nahinabo didto ha Mindanao nga kalamidad, dako pa gud nga kalamidad, ano, an linog. Asya ngani nga wara kita yana break time chika anay. Kay an mga light programs, sugad han aton break time, an mga medyo may-ada pag-estimar, pag-entertain nga mga programa, in pina-ano la anay kita, pinapa-slow down hit aton mga labaw ha Presidential Communication Office. Kay nakikiduyog kita hit aton mga kababayan didto ha Mindanao tungod hiton ira gin-aantos yana. It iba hiton o kadam-an mga may-ada pa trauma, siring pa han kadaan, ano, pinanhilantian. Uy, salamat ngani sa makagarahom nga Dios, ano, kay binay-og hin makusog, pero nakadi pa ha gawas an kadam-an han mga eskwela ngan mga magturutdo. Kay kon nakadto na hira han sulod han ira mga classrooms, kadamo ada hin mahihibang, di ba? Maupay na la kay nakadi pa hira han ira tagsa nga mga campuses, mga ovals, siguro nahuhuman pa la an flag raising ceremony, nga nagpoprograma pa ada hira. Asya nga wara man gud nahihiriporte nga mga casualties o mga pagkahihibang hin mga kinabuhi o kalawasan. So, asya iton ka-break time yana. Pinakikiusapan kita hit aton labaw nga opisina didto ha Presidential Communications Office nga an aton mga programa nga may-ada mga happy themes, sugad hit break time, ano, malipayon man it aton tema, in makuan la anay kita. Pakikiduyog. Diri kita magpipinatukar hin mga tsa-tsa, di ba? Makikiduyog anay kita, makikisimpatiya kita han mga lininog nga aton mga kababayan. Ngani, ginmamanduan kami nga kun may-ada mga live interview nga magaan la, aw, diri la anay. An pinatututukan an mga interviews mahiunong han aksyon han gobyerno, an responde han mga awtoridad didto ha Mindanao, didto han aton mga kababayan nga nag-aantos yana han epekto han makusog nga linog. 7.8, di ba, adto nga linog. Pati ngani ngadto ha Okinawa, Japan, in nagkamay-ada hin tsunami warning. Sanglit, asya, no, it aton buhaton, it pag-ampo lugod kita. Pero ugsa ini, akon anay karuyag i-acknowledge kamo dithon an temprano nga aton nakakahampang yana, tinatawag ta early bird sa aton live stream. Hi Rabaying Jennifer Gulmatico, maupay nga halag. Hi G Calzado Ilacion, maupay nga kulop, Te Ruth, watching and listening live from LNSCHI campus. Uy, Lawaan. Maupay nga halag dida ha iyo ha Lawaan, Eastern Samar, labi na ha LNSCHI. Thank you, ha, G Calzado Ilacion, ma'am or sir. Maupay nga halag. So, an aton greetings diri la anay happy break time, ano, intawon it aton mga kababayan didto ha Mindanao, labi na ha GenSan. Maupay ngani kon nagpakainom na it hira hin tubig, pero pinanhihibol la gihap siguro ngada yana, dara hiton kulba. Hi, adi hi Sis Sherlyn ha Metro Manila. Maupay nga halag, ate, ngan sad, ano, sad afternoon kasi unang araw ng pasok ng mga bata. Yun na nga, nagkaroon ng kalamidad sa ating mga kababayan sa Mindanao. From, oo, thank you, Sis Sherlyn, ha, hit mga prayers. Floria naman. Hi, Floria Pombo Arevalo, maupay nga kulop te ngan ha imo mga kaupod dida. Hinay kita ngatanan ngan pag-ampo kita para hit aton katalwasan. Tama. Thank you, Floria. O, sige, ano, ay kita paglangan, mag-urusa kita hin pagyukbo ha aton Makagarahum, basi kita niya padayon nga kaluoyan. Amay nga Dios, aadi kami nga imo mga anak. Nag-uurusa kami nga mga Pilipino, ano man an amon mga relihiyon o pagtuo. Natawag kami ha imo, an labaw nga Dios, nag-uusaan nga makagarahum han ngatanan. Nangangaro kami han imo padayon nga kaluoy. Pasayloa kami hit amon mga kasal-anan, mga kaluyahan. Pasayloa kami, Ginoo, at bug-os nga Pilipinas. Kun ano man it mga nahinanabo yana, aadi kami an imo mga anak, nangangaro hin pagpasaylo. Naluhod, nayukbo kami it amon mga hunahuna, amon mga kasingkasing, dida hit imo trono han kaluoy. Amay nga Dios, amon ha imo igindadangop it amon nasod Pilipinas. Nakita ka hit ngatanan nga mga isla, ngatanan nga pamilya. Imo kinikita ngan binabati ngatanan nga mga pagngayngay, bisan pa an diri nahihibukalas nga mga pag-abat. Aadi la ha dughan, aadi la ha hunahuna. Every burden, every tear, every fear, imo kinikita, Ginoo. Amon ini ha imo idinadangop. Let your mercy cover our land. Kaluoyi, kaluoyi it amo nasod Pilipinas. Sugad nga imo pa tinutugotan it pagsirak hit adlaw ha ngatanan nga dapit, amon iginaampo nga sumirak gihapon it imo mga pagkaluoy ha ngatanan nga dapit hit amo nasod. O Dios, mangibabaw it imo kamurayaw ha ngatanan nga mga lugar nga may mga pagkahadlok ha pagkayana. Sugad didto ha Mindanao. O Dios, matuman, maipatuman it kamatuoran, lumutaw, mangibabaw it kamatuoran ha kada lugar nga may-ada mga paglimbong. O Dios, mangibabaw it hustisya ha mga lugar kon diin may korupsyon. O Dios, nag-aampo kami para hiton katambalan han sindo dapit nga may-ada brokenness. Parig-una, giyahi, tagi hin lamrag it amon mga lideres ha gobyerno, ha mga singbahan, ha pribado nga sektor, ha ngatanan nga dapit han katilingban, Ginoo. Waray makuri, waray imposible ha imo, Ginoo. Hikapa it kada Pilipino, labi na it amon mga lideres, Ginoo. Men in uniform. Nga mangibabaw it imo kaburut-on, mangibabaw it pagkahadlok ha imo, mangibabaw it pagtultol hit katadungan. Protektari it amon mga magtatrabaho, labi na ini nga mga first responders, men in uniform, mga volunteers, mga awtoridad nga mabulig hit amon mga kababayan didto ha Mindanao pagsalbar, pagdul-ong hin mga kinahanglan nga kadagmitan. Unta wara na mga hitabo nga mga pagkahibang, Ginoo. Ngani nagpapasalamat kami nga naayon kami, Ginoo, nga you have spared our kababayans, an mga eskwela, an mga magturutdo. Nakada pa ha gawas kadak-an. Wara pa didto han mga school buildings, classrooms. Natuo kami nga imo ini pagpanalipod, gin-anghilan hira, gingiyahan mo hira, Ginoo, para wara mga kinabuhi, wara mga grabe nga pagngoyngoy nga mabation ha pagkayana, tungod nga imo gintalwas an kinabuhi han amon mga kababayan. Salamat han imo kaluoy. Ipinakikita mo la gihap, Amay nga Dios, it imo pagkamaupay, it kadadako hit imo kaluoy ha mga Pilipino. Nga haluyo hit amon mga karat-an, nga it sag-od hit am kasingkasing it pagkahadlok ha imo. Salamat, Ginoo. Let righteousness take root again in our nation. An pagtuo ha imo, an pagsunod ngan pagkahadlok ha imo ngan han katadungan mag-ugat ngahaw dinhi ha amon nasod. Let unity silence division. Kada kunta hin paghipaid-paid, labi na kami nga mga kablas. Kundi amon iginaampo ha imo an amon mga lideres nga mga riko na. Nga hibaro kunta hira hin pakahunahuna han mga magkuri nga mga Pilipino nga asya it una nga nahihibang, una nga naapektaran, nga nadadaot tungod hit mga pagpatulapos hit mga selfish motives. Ginoo, kaluoy kami. Lord, heal the Philippines. Restore her dignity. Revive the spirit, our spirit that hungers for you, O God. Revive the fear of the Lord in our hearts, in our minds. Let your hand guide the future of our nation, of our generations to come. We declare the Philippines belongs to you, Almighty Father God, ngan diri mo kami pababay-an, diri mo kami sisikway, asya ini an imo saad nga amon pinanghahawakan. In Jesus' name. And we continue to pray, Ginoo, han mga kabataan, han mga teachers, han mga kag-anak didto ha Mindanao nga naapektaran hini nga linog. Tambala hira tikang han mga trauma, han mga kahadlukan. Salamat, Ginoo, han imo kamurayaw. Salamat. In the name of the Lord Jesus. Nagaampo, nagpapasalamat kami. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. An aton oras ka break time, 24 minutos an nakalabay han alas 3. Ngadto kita han aton una nga awit. If my people humble themselves, humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knees, we humble ourselves, humble ourselves and pray. Lord, we seek your face and humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sin. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal Fuel efficient, so regular na preventive maintenance, malinis na air filter, fuel injectors at engine oil, may savings ka na aabot sa 2%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Nagpapadayon an aton break time Monday, pero tone down anay an aton break time, kabarangay, ha? Kay nakikiuyon kita, nakikisimpatiya kita han aton mga kababayan didto ha Mindanao nga apektado han makusog nga linog. Uy, Ate Ruth, nasiring hi Sir Andy Balibalos. Nahingauraw ak han aton prayer ngan yana nga tugtog nga Heal Our Land. O, salamat han pagpahibaro. Ano, Andy, salamat. Karuyag sidngon, kinasingkasing kita nga dinangop han Ginoo, wara kita pakapugong han aton kahukon, ano? Gingiyahan kita han Baraan nga Espiritu nga ungod-ungod nga dumangop ha aton makagarahom nga Dios. Leonila Alido, bye-bye one. Happy, ay, maupay nga halag. Maupay nga halag gihap, ano, dida. Happy, nahiara na padama kan happy. Himuongan ginsisidngan kita han at mga labaw nga diri la ani kita maglinipay gud, ha? Kay adto it at mga kababayan ha Mindanao, ha Gensan, Sarangani, grabe pa it pinangangabat yana. Alma Abdon, maupay nga kulop. God bless ha aton ngatanan. Thank you, Alma. Hain ka nga dapit. Rolando, oy, an at suki, hi Rolando Del Monte Dolorian. Ayong hapon, ate, watching from Tacloban City. Dida ha Tacloban City nga nakikikompetensya hit paso hit panahon ha Guiuan. Didi ha Borongan. Floria Arevalo, thank you han amen, Ginoo. Ngan Ariel Ladik Harabilo, happy break time. Maupay nga kulop. Oy, nabasa ko pa gud an happy break time. Sugad man hi Charmaine didto ha imo, salamat han amen. Lynn Ribato Concan, maupay nga kulop, te. Shout out ngadi ha mga Waray-Waray ha Rodriguez, Rizal. Hello, kumusta kamo dida, mga igkasi Waray ha Rodriguez, Rizal, labi na ha im Lynn Ribato Concan. Talaga nga taga Dolores adi. Or Maslog, ano? Lynn Ribato Concan. And from Ariel Ladik Harabilo, ate, kairuman, ano, han tinamaan han linog, kunta kaluoyan kita ngatanan hit Ginoo. Asya na, amen. Flordeliza Galia, salamat han amen. Lynn Rebato Concan, uy, ate, namimingaw ak hinabati ak hin nga istasyon nga DYES. Bata pa ak istasyon na in. Iginpapasabot la, ano, an aton mga edad. Yana, kalagsan na kami didi nga side. Ate Mylene, dida ha HK, salamat han big amen. Uy, Mana Inda didto ha Pasay. Amen, amen. O Diyos, maraming salamat sa prayer. Oy, salamat, Ate Inda, han imo pag-uyon han aton pag-ampo. Ngan, nasiring pa hiya, "Salamat, O Diyos, sa pagliligtas mo sa amin, sa maraming nilalang mo. Tunay po na napakabuti mo sa amin, na sa mga sakuna tulad ng lindol na naranasan ngayon sa mga kababayan namin sa Mindanao. Thank you, Lord Jesus Christ, sa pagliligtas mo sa marami. Amen." Thank you, Ate Inda. Ngan, Baying Jennifer, maupay nga kulop. O, kumusta kuno an may pasok yana? First day of school talaga, ano? Ikaw, Baying Jennifer, na-school ka pa? Okay, may-ada ko giistorya ha iyo. May-ada ko nabasa nga, ano inin nga post. Dida hini nga page nga Real Talk Darbs. Obviously, dida han akon napagbasa han iya post, usa hiya han mga taga Mindanao nga biktima han linog kangina han aga. Siring niya, kasiring ko nga mapintas na ak nga katawo. Pero siring niya, nakakuruol ak gihap hin Lord han paglinog hin makusog. Bale, Tagalog ini nga iya post, ginbibinisaya ko na la. Han pagbay-og hini nga 7.8 nga linog ha General Santos City, tuman, siring hini niya, lalaki ini hiya, ha? Tuman nga nag-uusaan la ak nga nakaturog didto han amon kwarto. Basta kay kinalasan ako. Ngatanan nagbabay-og. An mga vase, basag. An salog, suga kuno hin mabubuka. Suga hin tinganga. Ngatanan nga mga butang in pag-abat ko sugad hin ura-ura hin ka-fragile. Wara marig-on han akon kinikita, siring niya. And for the first time in a long time, I felt completely powerless. Nga laong ha syahan nga higayon ha giiihain na nga panahon, yana pa la ak nadama aabat hin kawara ko man daw kusog. Sidngon ta na la, no, powerless. Yana, nakikita ko tak kalugaringon nga nakakaatubang gad hit pressure. Siring niya, kaya ko iton mga magbug-at, mga bagay man, mga problema man. Nasiring hiya, iginhahambog ko pa gud it ak kalugaringon nga mailob, resilient, ura-ura hin ka-resourceful. Talinguhaan ba, ano? Makaka-relate kita hini, di ba? Independent, tiglugaring, yan. Siring niya, pirmi ak nabilib. I've always believed that if a problem comes, may ngani naabot nga problema, gikakayahi ko. Ngan pwede ko sulbaron. Pero, siring niya, han yana nga aga nga linog, han nagbabay-og an ngatanan, ngan waray bis ano nga akon nakokontrol, bisan an ak kulba. Ata, siring niya, I did something unexpected. May-ada ko nabuhat nga diri ko ginlalauman. Ano daw la in, ano? Nga laong, unconsciously, I found myself calling the Lord's name. Basta kuno ginawas na la han akon baba, natawag ak han Ginoo. Wara ko panhinumdumi an akon mga achievements, an akon negosyo, an akon followers, an akon salapi. Wara it didi sulod han ak hunahuna. An ginawas han ak baba, Lord. Ngan siring pa niya, maaram kamo, nahipapaus ak hini. Kay diri ak relihiyoso nga tawo. Pero, siring niya, hadto man ta nga momento nga takna, hin wara kasiguraduhan, nga nagbabay-og, nag-uuyaog an ngatanan, nag-uulyaog an ngatanan. An akon kasingkasing naglugaring. Pag-abot ha iya, naglugaring kuno an kasingkasing pagtawag ha iya, ha Makagarahum nga Dios. Not because I had all the answers, but because I needed something bigger than myself to hold on to. Diri tungod nga may-ada ako han ngatanan nga baton, kundi tungod nga kinahanglan ko in somebody. Ayaw kita siring nga something, ano, somebody bigger. Usa nga mamadako pa ha akon nga karuyag ko gubinan hadto nga mga takna. And that realization stayed with me. Ngan maaram kamo, kasangkayan, siring niya, adto nga realisasyon, adto nga pakasantop, nagpapabilin didi ha akon. Kinahanglan ko ngay-an an Dios. Ngatanan nga mga naabot ko, ngatanan nga mga titulo, ngatanan nga mga successes, ngatanan nga mga nakaplagan, pwede ngay-an mahanaw ha usa nga takna, ha usa nga pagpirok. Asya ngay-an siguro nga may-ada pagtuo nga iginhatag ha at. Pahinumdom ha at nga diri kita Dios. Di kita nagtatag-iya hin ano man. Mga tawo la kita. Temporary people trying to navigate a temporary life. And for some reason, the simple act of calling his name gave me peace in the middle of chaos. An yano nga pagtawag han iya ngaran, Ginoo, naghatag ha akon hin kamurayaw ha butnga han kasamokan, han kahadlokan. Siguro asya na ini an sinisiring nga pagtuo. Not having all the answers, but knowing who to call when you don't. Asya na gud siguro, siring niya, it sinisiring nga pagtuo. Wara han ngatanan nga mga baton, wara. Kundi, naabat, maaram ka kon hin-o it im tatawagon hiton nga takna. So, real talk. An linog nagpahinumdom ha akon nga iton kontrol, ilusyon. Wara ngay-an nakon nakokontrol. Wara. And the strongest thing a person can do is admit that they need God. Ngan an pinakamarig-on, pinakamakusog nga mahihimo hin usa nga tawo, in pag-amin nga kinahanglan niya an Dios. Because when everything around me was shaking, His name was the only thing that felt steady. Kay han takna nga an ngatanan ha akon paligid nag-uulyaog, nagbabay-og, an ngaran han Ginoo an nag-uusaan nga bagay nga pag-abat ko marig-on. Asya la an akon inabat nga marig-on, an ngaran han Ginoo. Thank you, Atod Mylene, han mga emojis dida, kanan pag-amen. Ngan Eva Godes Anyosa, maupay nga kulop. Thank you han papuso. Uy, Kagawad Mirna Palines, happy... Oo, maiha na iton nga iyo istasyon kay magkasama kamo ni John Clarito. Uy, inaanak John Clarito. Hadto nag-volunteer dinhi aton as reporter. Salamat at wara tinamaan han lindol. May-ada gad tinamaan didto ha GenSan, pero an karuyag sidngon ni Kagawad, an mga nagkahihibang ba or naanaw nga kinabuhi, ano. Okay, salamat han iyo dida paghampang hini nga aton naiiba yana, ano, nga break time. Nagsusunod kita han mando ha aton han aton labaw nga opisina, an PCO, nga i-tone down ta an mga happy programs anay ha pakipagsimpatiya han at mga kababayan didto ha Mindanao, nga naigo han linog. Hi, Clarita Porteza. Lord, ingatan po ninyo ang inyong mga nilalang. Amen. Uy, nahinumdom ak, Ate Mirna, Nanay Mirna, dida ha Punta Maria ngan Kuya Eddie. Salamat han iyo pagbisita ngadi kangina. Wara ko la kamo katagad gud hin maupay, hin maiha, kay may-ada ko mga gin-asikaso, ano, maaram naman kamo. Salamat, ha, han iyo pagbisita. Salamat hit gugma. Bueno, an aton oras, may-ada pa kita 15 minutos ugsa mag-alas 4. Ngadto kita hin usa pa nga awit. Thank you, Kuya Doji Pumasin. Huwag damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Sisikat din ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-ilaw. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa Maykapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa Maykapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa Maykapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Bueno, ka-break time, kabarangay, dinhi na kita natiklop han aton break time table. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan Coach Eufem Buna Jr., hi ak an iyo ka-break time ha kahanginan, Ate Ruth, nagpapasalamat. Hasta la vista. Padayon kita mag-ampo. Standby para han aton mga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga mga takna aton ginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, mga balita lokal, ha pag-abri han klase han bag-o nga school year, mapaso nga gin-welcome ni DepEd Schools Division of Eastern Samar, ASDS, Dr. Raymond Capacite, an mga estudyante nga nagkabalik ha eskwelahan katapos hin duha ka bulan nga bakasyon. Nanawagan hi Sir Capacite ha mga learners nga magkasulod na ha eskwelahan. Iya gin-awhag an kabataan nga tapuon an school year nga puno hin kadasig ngan inspirasyon. Pulong niya, diri la ini basta pagbalik ha sulod han classroom, ini in usa nga dako nga pitad ngadto han katumanan han mga inop. Kinahanglan nga tikangan ini hin tama nga puno hin determinasyon nga mahibaro, umasenso ngan magmalangpuson. Basar han Division Enrollment Quick Count nga daya na nga kangin han alas 9 han aga, aada pa la hin 65,919 nga estudyante an naka-enroll. Ini in harayo pa han 97,780 nga enrollment han naglabay nga school year. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Iba pa nga balita, extension or extension units han ESSU ha Arteche ngan Balangiga ginhimo na nga regular campus para mapakusog an edukasyon ha Eastern Samar, segun kan Congressman Sheen Gonzales. Usa nga dako ngan makasaysayan nga pitad para ha sektor han edukasyon ha probinsya an pormal nga natuman kahuman aprubaran han House of Representatives sa ikatulo ngan pinal nga pagbasa an usa nga balaudnon nga magpapasaka han dekalidad o kalidad hadton edukasyon panutdoan han ESSU. Pinaagi han House Bill number 9464, an anay mga extension units han ESSU ha mga bungto han Arteche ngan Balangiga, in hingpit nga hihimuon nga regular ngan hul-os nga mga campuses han nag-uusaan nga unibersidad han estado ha probinsya. Ini nga balaudnon, ini ginsalawad nira Eastern Samar Lone District Representative Christopher Sheen Gonzales ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan. Pinaagi hini an kada campus in pagmamanduan ngan pangungunahan hin usa nga full-time campus director ngan itatanyag na gihapon an mga kurso ha undergraduate, graduate degree programs, mga technical vocational courses, pati na an research and extension services. Ha pagkayana, an ESSU in nagseserbi nga ha haros 25,000 nga mga estudyante ngan may-ada 721 nga mga pampubliko nga magturutdo. Ha pagsulod han Arteche ngan Balangiga, maabot na ha pito an kabug-osan nga regular nga campuses han ESSU ha bug-os nga probinsya. An main campus amo an aanhi ha Borongan City. An regular campuses amo an ha Can-avid, Guiuan, Maydolong, Salcedo. An bag-o nga mga campuses, Arteche ngan Balangiga. An balita iginpadangat ni Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Duha nga suspect san pamusil ha Maydolong arestado ha San Juanico checkpoint. Kaso solbar na. Ginkonsiderar na han Eastern Samar Provincial Police Office nga solved an nahitabo nga madugo nga panmusil ha bungto han Maydolong katapos madakop an duha nga mga suspetsado ha magkasunod nga entrapment operations didto mismo ha San Juanico checkpoint. Ini in ginpahayag ni ESPPO Provincial Director Ernesto Macasil ha pakighimangraw han Radyo Pilipinas Borongan kangina han aga. Sumala kan Director Macasil, an krimen in nahitabo kakulop nga adlaw, Hunyo 7, mga ala 1:40 han kaagahon ha Barangay 3, Poblacion, nga nagresulta han kamatay han biktima nga kinilala kan Andrin Iñigo, 25 anyos, nga sumala han report in bag-o pa la nga inabot ngan nagbabakasyon ha Maydolong hin haros usa pa la ka semana. Pulong pa ni Macasil, dako an nagin papel han komunidad ha madagmit nga pagsulbar han krimen. Pira nga mga residente nga nakatestigos han krimen ha may highway han Maydolong an nakakuha han plaka han Toyota Vios nga sarakyan nga ginamit han mga suspects. Tungod han madagmit nga aksyon han kapulisan, nasundan an sarakyan, salit napuwersa an mga suspects nga iabandonar na la an sarakyan didto ha dapit ha Balangkayan. Tikang didto, sinakay an mga suspects hin de pasaheros nga van para makalayas. Dida hini, iginlansar dayon an flash alarm ha ngatanan nga estasyon han PNP. Pakasabot nga mayda checkpoint ha Hernani, hinmaw-as ini hira nga nagtago anay. Pinaagi han nakuha nga retrato han sarakyan didto ha Balangkayan, madagmit nga nakipagsumpayan hi Director Macasil han Tacloban City Director para ha pag-request hin entrapment operation ha San Juanico Bridge Checkpoint, an nangunguna nga aragian pagawas han rehiyon. Paghagos hin pira ka oras, malangpuson na-intercept an una nga suspect nga ginkilala nga hi alias Nick nga taga Talayan, Maguindanao. Kinagab-ihan gihap, nadakop daman han mga awtoridad an ikaduha nga suspect didto la gihap ha San Juanico checkpoint samtang naniningkamot makaikyas. Sumala pa kan Macasil, basar han initial statement han partner han biktima, love triangle o selos, pag-abugho an motibo han krimen. Yana, an ESPPO in naasistir ha Maydolong Municipal Police Station para han pagpreparar ngan pag-file han pormal nga kaso yana nga adlaw pinaagi hin inquest proceeding. Kon ma-file na an pormal nga reklamo ha korte, opisyal na nga ikaklasipikar nga solved case ini han ESPPO. Kasumpay hini, nagpaabot hin pagpasalamat an opisyal ha mga tawo ha komunidad nga dako an nagin kontribusyon para madakop an mga suspetsado. Naapelar gihap hiya ha publiko nga magpabilin nga magin mabinantayanon ngan i-report dayon ha PNP hotlines o 911 in mga kaduda-duda nga mga bagay o tawo para hin madagmit nga responde han pulisya ngan masiguro an kahimyangan ha probinsya. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga mga balita, padayon la gihap an inaabat nga pagbay-og didto ha Mindanao kasunod han makusog nga linog ha parte han Sarangani kangina han aga. Segun han record han Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS DOST, inabot na 138 an aftershocks ngada kangina han alas 11 han tikaadlawoy. Samtang ha mando ni President Ferdinand Marcos Jr., tipakadto na, nabiyahe na ngadto ha GenSan an mga national government agencies officials para personal nga tutukan an kahimtang han mga apektado han linog. Samtang nanawagan naman an lokal nga gobyerno han Davao City ha mga pribado nga kompanya nga magdumara hin structural assessment ha ira mga buildings katapos han pagbay-og nga 7.8 magnitude nga linog nga nakasentro ha General Santos City kangina han aga. Ha interview ha kan City Information Office Head Harvey Lanticse, ginpahayag hini nga kinahanglan ma-check an ira mga buildings agod mapiho an katalwasan hini. Sigon han opisyal nga kinahanglan in usa nga licensed structural engineer nga mag-check hini agod masiguro an integridad han ira assessment. Dugang pa han opisyal nga kon mayda hibang nga makita ha ira mga buildings, in largo nga igpapasabot ha Office of the City Building Official para han kadagmitan nga aksyon. Ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw nga mga labnasan, Israeli military nagpahayag nga naka-intercept nag-test hira hin ballistic missiles nga igin-fire tikang ha Iran. Samtang Ukraine nagtatarget han Russian Navy base harani han Saint Petersburg han ultimo nga adlaw han tinatawag Putin's Davos. Ug katapusan nga balita, didto ha Peru, ha edad nga 51, an suhag nga anak nga babayi han kanan Peru anay presidente in maghihimo han iya ikaupat nga pagprueba hin pagmaladaog han presidency dida hin eleksyon. Despite han tulo na nga magkasunod nga mga kapirdihan hini niya han 2011, 2016, ngan 2021. Ano niya ngaran? Hiya hi Keiko Fujimori. Anay nga, anak hiya han dati President Fujimori didto ha Peru. Aton hibabaroan nga ha edad nga 51, naprueba ngahaw hiya yana pagkandidato pagkapresidente. Ha luyo han tulo na ka beses sunod-sunod nga kapirdihan. Aton da man hibabaroan nga nagin First Lady hiya at the age of 19. Yana, namala ka presidente. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po